Tuhanta nge mereken teman si cocok si man kelengenta. E maka patut kal sikataken bujur ras sipuji Tuhanta si perkeleng. Terpujilah Dibata i bas kiniulinNa ngaturken perjabun manusia. Adi bage belinna kekelengenNa man banta, kuga nge si mehulina kegeluhen perjabunta? Tutus dingen ijagai kami perjabun kami i bas keleng-kelengen ras tetap kami jadi jabu alaken man Dibata. Seh maka bali ras ikataken Josua nina, "Aku ras seisi jabungku Tuhan saja isembah kami." Kerinalah kita ngergai kegeluhen perjabunta. Jabu si erkemalangen man Tuhan si i je turah biak si keleng-kelengen.